Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah qabla kulli syai'. La ilaha illallah ba'da kulli syai'. La ilaha illallah yabqa wa yafna kulli syai'. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansyur wahfaz wa ayyid nahdlatul watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Yang dewek tiang hormati Dani Al-Mukarram, Tuan Guru kita, Tuan Guru Haji Damanhuri Abdullah. Yang dewek tiang hormati saudara-saudara tiang, para asatiz, jamaah pengajian, majelis zikir, hafizani wa iyyakumullah. Mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari ini, siang ini, kita semua masih dalam keadaan sehat. Sehat dalam menjalani ibadah puasa yang berharap kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kesehatan kita ini mampu kita jadikan pakai untuk menuntaskan kewajiban kita, yakni berpuasa di bulan suci Ramadan. Yang kedua, mari kita bersalawat kepada Rasul kita tercinta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah membimbing kita, mengajar kepada seluruh manusia jalan yang lurus, jalan yang lebar, sehingga perjalanan kita nanti, jamaah sekalian, bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ketiga kalinya, tiang mengucapkan terima kasih kepada semua jamaah yang hadir pada siang hari ini. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Karena bulan niki adalah bulan turunnya Al-Quran. Iya tu, tepentun Al-Quran sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, apa namanya, di bulan inilah tanazzul Al-Quran. Maka tiang ingin menyampaikan ke semua jamaah satu ayat Al-Quran yang tiang langsung saja ke poinnya niki, jamaah, adalah ayat ini menunjukkan satu kondisi tata cara malaikat. Yang sebenarnya bukan malaikat niki, tetapi ulama mengatakan inilah malaikat. Bahkan ada ulama berkata, "Oh, ndeq malaikat epe pegawean, ndeq ne malaikat epe kondisi, ndeq, araq lain," kata ulama kita. Tetapi ada ulama yang lain, "Memang inilah cara malaikat," katanya. Laguq tiang mengambil kesimpulan bahwa pada hari ini, pada saat sekarang ini, cara malaikat besilaq tengaji bodo-bodo aneh, adeq siq aru paham niki. Karena Al-Quran niki, jamaah, sangat-sangat luas siq aran Al-Quran. Al-Quran niki maraq permata niki. Mbe jaq uleq de serioq, nyeleng doang. Al-Quran niki mbe jaq uleq de serioq, ya solah doang. Itu Al-Quran. Separo araq dengan niki serioq de kele muri, kesolah. Pas andang julu, masya Allah. Araq uleq lempeng solah, ruen peros, ruen tempengen, buq lancip, ruen irung. Pas andang julu, masya Allah. Jamaah, araq niki ceredeh, kadu jilbab, solah, leq muri. Pas andang julu, 60 tahun umur. Al-Quran tidak, jamaah. Mbe-mbe leq de serioq Al-Quran niki, ya solah doang, ya ini doang, ya cocok doang. Siq aran Al-Quran. Niki ayat yang tiang akan sampaikan niki berbagai macam tinjauan mufassir sesuai dengan keilmuan mereka. Tetapi di sini tiang langsung saja ke tafsiran yang berkata ini perbuatan malaikat. Satu. Dua, Perbuatan malaikat ini yang Allah jadikan sumpah. Sumpah napi? Sumpah bahwa benar-benar perkara ini terjadi. Maraq misal meni, tetun atau ndeq Ustaz Haji Abdul Wahid niki oleq Ranggegata. Tetun, ah masa? Wallahi bahwa Ustaz Haji Abdul Wahid niki oleq asalnya adalah Ranggegata. Sumpah artinya untuk menguatkan sesuatu yang kita jadikan argumen. Mana ayat itu? Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa. Tiang langsung saja ke, tiang tidak mau menerangkan pelungguh sistem kajian-kajian ulama yang mengatakan ini bilang begini, ulama itu bilang begitu. Ndak, tiang langsung jaga ke anunya. Wan nazi'ati gharqa. An-nazi'at itu jamaah, lamun bahasa atur tiang tu timuq, ombak sesuatu oleq paling dalem. Laguq secara sintak. Aut. Nah, aut cara tengaq nih. Aut sesuatu secara keras. Aut keras, laguq posisi niki dalem. Ngerti ndeq? Itu artin an-nazi'at. Mencabut sesuatu secara keras. Dan posisi sesuatu itu kita cabut dia secara keras karena terlalu dalam. Sek. Jamaah sekalian, itu arti gharqan itu, gharqan itu ini, sebenarnya gharqan ini, apa namanya, tenggorokan paling dalam niki. Nah, an-nazi'at itu pencabut. Itu ada wirid pelungguh, "Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya." Terus, "Wa tu'izzu man tasya, wa tuzillu," "Qulillahumma malikal mulki wa tanzi'ul mulka." Ada orang yang dicabut kekuasaannya. Nah, tanzi'u itu artinya pencabutan secara paksa. Kenapa dicabut paksa? Karena orang yang berkuasa itu, jamaah, cenderung ndeq mele lepas kekuasaan. Maka Allah cabut secara keras, secara paksa. Itu artinya wa tanzi'ul mulka. Allah cabut secara paksa kekuasaannya. Kenapa, jamaah sekalian? Karakter manusia, lamun wah kedong nikmat, ndeq temele lepas. Jamaah. Karakter teniki. Lamun tuah nikmat leq kekuasaan, ndeq temele lepas. Sehingga Allah berfirman, "Wa tanzi'ul mulk." Aku akan mencabut kekuasaan orang-orang yang Aku kehendaki. Kenapa Allah tidak caranya mengambil? Beda ndeq tebait dit tecabut. Jamaah. Kembeq nampun tecabut montor sinde wah tesetor niki? Karena ndeq demele setor, dit ndeq demele lepas, ie ampoq namanya dicabut. Cabut wah. Nah, katanya nih, cabut. Karena pelungguh yang memegang itu tidak mau. Tidak mau melepas. Tidak mau melepas. Ie pun kena cabut. Cabutang aku. Cabut kunci tiang. Karena pelungguh yang memegang kunci itu, ndeq demele lepas kunci niki. Kunci napi niki? Kunci lemari, isin 60 gram, kepeng 600 juta. Ndeq demele lepas. Padahal wah teseang. Wah ndaq teseang. Pas beseang, pundut barang-barang, kunci lemari semame jauq nuleq. Kunci lemari, pas tepete-pete kunci lemari niki, bejauq ke uleq lantong piring. Pas lalo endeng, mai kunci lemari nari, ndeq kune. Kenapa ampoq tebilang ndeq? Karena pelungguh tahu isinya, kepeng 600 juta, emas 60 gram. Berharap ite yaq tebeng. Pelungguh ndaq kasih tahu dia, ndaq kasih tahu suaminya. Kenapa? Pelungguh meniki ndaq kasih tahu, biret. Nah, arti kalimat nih, kunci itu berarti dicabut, cabutang. Itu kata an-nazi'at, itu artinya adalah pencabutan yang keras. Apa yang dicabut? Apa? Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq jelasang itu. Apa tecabut? Kok tiba-tiba ayat ini demi pencabutan yang sangat keras? Tetapi di sini tiang tidak memperselisihkan A, B, C. Langsung saja. Pendapat ulama yang masyhur, "Wan nazi'ati gharqa," demi pencabutan yang sangat keras. Apa pencabutan yang sangat keras itu, jamaah? Yang dicabut dengan keras itu adalah malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan keras. Kenapa malaikat mencabutnya dengan keras? Ini sumpah Allah, jamaah. Karena ada jamaah-jamaah, ada orang yang ndeqne mele mate be jamaq-jamaq silaq. Padahal mulah ie waye. Laguq ndeq mele mate. Padahal mulah ie waye. Laguq ndeq mele. Padahal mulah ie. Laguq ndeq mele. Padahal wah ie. Lamun wah ie wayan, lepas gamaq. Tebeng de nyinggaq mangkin niki, jamaah sekalian, mobil telu jelo, demen cukup telu jelo, bun ndeqne beng si epe. Cabut. Laguq lamun de mule berbeng kunci solah-solah, oh ni bapak kunci, terima kasih. Ada kembe lalo cabut, solah-solah no ndak terima. Laguq ndeq mele meni. Apa bahasa kawe pemeniq no? Ndeq, mun buni jaq lain. Jepit, sehingga bapak rebut. Nah, karena pelungguh kepit niki. Nah, ini ada nyawa, Bapak, ada nyawa pas turun malaikat, pelungguh ndeq kasih malaikat cabut dia. Kenapa ndeq de napi aran, ndeq de demen tecabut nyawan? Karena wah nikmat. Kepeng tuah lueq. Jamaah, emas tuah lueq. Bangket tuah lueq. Senine si ringes. Iya. Ibu. Iya. Iya. Nah, pelungguh sami niki ndeq de mele. Nah, malaikat Allah bersumpah, "Wan nazi'ati gharqa." Wallahi, demi malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan keras, karena ada manusia yang tidak mau dicabut nyawanya. Kenapa tidak mau dicabut nyawa? Wah isah lalo leq dunia. Padahal Allah berfirman, "Eh manusia si beriman, ndeq ie taoq miaq leq dunia niki, no taoq meleq sorge, laguq kememet." Nah, padahal ndeq ie taoq. Ndeq ie taoq tibuq niki sebenar. Ite tesodoq niki anak akon doang nih. Jamaah. Ite tesodoq niki, lamun ite tesodoq tau diri nyodoq, dendeq macem-macem entan. Araq dengan tesodoq, bebesiaq. Kan epen bale tempelek kan ite. Nyodoq masih besiaq. Ah, niki jamaah sekalian. Si paling parah nyodoq nyedaq. Aneh. Tebeng nyodoq, Bu. La ilaha. Nyodoq percuma niki jamaah. Ben ke nyodoq niki sedaq niki selapuq apa. Kan lah itu. Ada yang lebih hebat lagi. Nyodoq pun ndeq mele beng. Ya ngipi. Nah, orang-orang yang tebeng nyodoq, bu pas tabait neq, bu ndeq berbeng, ini ayat berkata, "Wan nazi'ati gharqa." Demi malaikat nanti Allah menugaskan malaikat cabut ruh teniki ibu tesodoq leq awak. Ruh teniki tesodoq leq awak. Laguq ruh pelungguh niki, ie kedemenan. Ie kedemenan ruh teniki bersarang leq awak. Kembe ampun kedemenan? Kasung kelambi, kadu kelambi solah. Kadu kasung kadu mobil. Kasuh lalo jok mall. Kasuh boye kecimol. Iya. Jamaq-jamaq wah, kembe lo nyebuk-nyebuk. Iya. Iya. Papah puase jelah. Haula wala quwata illa billah. Papah lalo ngaji jaq araq doang alasan. Papah zikir araq doang alasan. Kedemenan. Maka Allah berfirman, "Wan nazi'ati gharqa." Itu ada ayat dalam Al-Quran. Meni manik neneq jamaah sekalian. Pada saat malaikat bertindak seperti an-nazi'ati gharqa, mencabut nyawa dengan keras ini, ndeqne mele. Bagaimana cara malaikat? Tegenjah litiq tejulu jamaah, tetendang bongkor, telanjak buit, tempelek, apunin malaikat, sugul. Sugul, becaq. Daraq ilaq, kurang ajar, bis tomeh nyang siq malaikat. Iya, muq dengan siq sekarat niki kadang-kadang porem sebeng niki lain. Laguq pelungguh jamaah sekalian, ndaq dikasih tahu, ndaq diizinkan melihat cara malaikat boleh belek dengan siq sekarat niki, ndeq de tican niki. Kenapa? Malaikat itu alam roh. Ndeq de tao tican serioq, ende serioq niki, bilin dengan niki. Ndeq de bae, jangankan pelungguh miaq tunggu, talet sembayangin bae, pemakaman sembayangin ndeq dia milih. Saking gemesnya malaikat. Sebab malaikat itu jamaah paling ndeq demen leq girang dengan maksiat. Malaikat itu. Dia memukul itu. Itu sebabnya tidak diizinkan oleh Allah pelungguh ketemu, berjumpa dengan malaikat itu. Nah, niki jamaah sekalian. Sadu napa ndeq niki leq ayat niki? Yang kedua, wan nasyitati nasyta. Ini juga sumpah jamaah sekalian. Apa itu? Demi malaikat mencabut nyawa dengan lemah lembut. Nah, araq endah malaikat an-nasyit niki meni kenen an-nasyit niki. Ibu, lamun de nimbaq, lamun de nimbaq niki, terus araq pepe, misal napi ye, benda lah, benda jatuh leq sumur, terus timbaq side gaet. Nah, demen tame leq awak ember niki, leq loang ember niki, pade taek, adeng-adeng, isit niki nggih. Adeng-adeng niki. Bae lamun goyang aiq niki teriq malik. Nah, itu artinya nasyit itu, nasyitat itu artinya. Sesuatu yang kita tarik dengan perlahan-lahan, lemah lembut. Nah, itu malaikat, ada malaikat menarik ruh manusia dengan lemah lembut. Demen kena, "Aduh, oh sakit ninaq." Oh, ini malaikat niki. "Oh iya nanak." Berarti inaq malaikat side. Adeng isiq niki. Ini ayat jamaah sekalian. Wan nasyitati nasyta. Kenapa? Kenapa malaikat ini hati-hati entan yaq bait ndeq ne cabut niki? Ndeq ne cabut. Dia lemah lembut cara mengambilnya. Kenapa jamaah sekalian? Siq de tehormati. Siq de tehormati niki. Maraq pelungguh mangkin niki. Bedoe de menantu ustaz. Niki, ndeq de semel lalo tagih. Laguq lain-lain, ndeq de besuare. Nggih? Kaq ye, no anak, inaq ndeq naraq siq ne beli beras niki. Padahal ite ne nagih. Laguq simbing-simbingan tan. Ustaz ndeq paham. Berpura-pura lain balik-balik raos nendah niki. Kenapa? Ndeq, malaikat itu ibu-ibu, ye siq ndeq semelang leq pelungguh niki. Adeng-adeng, ini gerus ruh nyawa enten niki. Adeng-adeng. Itu wan nasyitati nasyta. Bahkan Allah berfirman, "Wahai malaikat, petitoq gamaq, demen wah tecabut ruh nyawa niki, petitoq gamaq entaoq." Akhirnya malaikat memperlihatkan, "Oh, wahai hamba Allah, setelah ini, setelah aku cabut ruhmu, di sinilah kamu diletakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Demen serioq taoq, ya Allah, juru mati tenyelontak niki jamaah. Ndeq de kangen anak, ndeq de kangen anak, temu sekarat ya. Ndeq de kangen senina, umaq dengan wah kembeq. Mun masih bajang merariq wah. Jamaah. Semaman tendahan. Karena wah solah taoq teniki. Mohon maaf ibu-ibu niki, sering tiang mengumpamakan niki. Tiang kalau keluar luar negeri itu, tiang mau pergi ke bandar, misalnya ke Malaysia. "Ustaz, melen leq hotel nino ni." Kita-kita, "Ya Allah, kesolahan." "Iyalah, ya cek, ya hotel ni taoq," ku ni. Akhir tiang beli tiket aruan, taruh sampai tu. Nah, itu jamaah sekalian, solah taoq teniki. Pelayan kemus-kemus, solah-solah. Arusin sedohang itu kupi pelayan. Nah, itu di surga, jamaah sekalian, tepetitoq de taoq deniki. La haula wala quwata illa billah. Yang pun temilih becat. Wan nasyitati nasyta. Ada juga niki jamaah sekalian, sumpah yang ketiga adalah wassabihati sabha. Mohon maaf, wassabihati sabha, demi malaikat yang, jamaah sekalian, turun dari langit, turun naik dengan secara cepat, turun naik. Kenapa malaikat turun naik dengan cepat niki? Siana jauq ruen amal ibadah. Pecat, wet, turun. Membawa apa? Membawa amal ibadah manusia. Araq jamaah sekalian itu, setiap hari malaikat membawa turun naik amal ibadah pelungguh. Siq betugas malem araq, siq betugas kejelo araq. Malaikat itu. Karena jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, ndeq diaq tican siq Deside Allah Taala lepot walaupun araq sedetik, ndeq tican lepot. Araq sedetik ndeq tao lepot leq pengawasan Deside Allah Taala, ndeq tao. Nah, oleh sebab itu jamaah sekalian, inilah yang dimaksud oleh para ulama merasa diawasi 24 jam oleh Allah melalui para malaikatnya. Sumpah terakhir, fassabiqati sabqa. As-sabiq niki jamaah sekalian artinya adalah perlombaan, demi malaikat yang berlomba-lomba jamaah sekalian dengan saling juluq jalaq. Nah, bahasa Lombok Tengah iya. Saling juluq jalaq malaikat niki. Demi malaikat yang saling juluq jalaq. Saling juluq jalaq dalam rangka napi? Saling juluq jalaq dalam rangka mengantarkan pahala pelungguh, kebaikan pelungguh. Barong-arong niki, malaikat yang, apa namanya, yang mendampingi tiang bejulu siq dampingi Tuan Guru Daman. Malaikat siq dampingi Tuan Guru Daman tejulu siq malaikat siq dampingi Ustaz Haji Abdul Wahid. Kenapa jamaah sekalian tejulu? Karena girang de kena baris julu. Lamun tegawe bagus, lampaq ngaji, lampaq. Tadi malaikat yang mencatat amal pelungguh melampaq ngaji jok niki saling juluq jalaq. Sai siq aruan lampaq, bejulun malaikat berkata, "Ya Allah, ini hambamu yang lalo ngaji." Lamun malak pelungguh sami siq nane julu, pasang kincu, mandi, mancang nodor-odor kelelek, malaikat kelinggitan, "Ih, kesekat lampaq, inaq Tuhan, ya Allah." Itu malaikat ini. Ini dalil tiang, Bapak. Fassabiqati sabqa. Ini bukan ngarang-ngarang, Ibu. Ini ada dalilnya dalam Al-Quran. Jamaah. Ini girang kena baris julu. Lemaq ane siq teberompok pun nyugulang ajin keramik. Ah, gedek malaikat itu. Sekarang sudah, kalau memang ada. Araq njaq niki, ya kalau lebaran. Apa ni malaikat? Puasa ni mantu tuah mele lebaran katanya. Masanya malaikat itu jamaah sekalian streng sekali itu. Kak dendeq beng, dendeq beng seriuq malaikat niki, pelungguh sami niki tejulu. Malaikat yang mendampingi pelungguh sami niki adin bejulu doang atongang amal ibadah, bejulu doang lalu laporang amal ibadah pelungguh kepada Allah. Lamun siq girang mendat-mendat niki ja. Wah ngebang subuh masih baq nane julu. Waktu makan sahur karing 10 menit. Itu malaikat, ih. Ah, karing gabus doang. Ih, itu malaikat marah, jamaah. Iya mau kepusaq doang usaha. Niki. Jamaah nggih? Zohor telat, asar telat, lalu wirid telat, dengan nyeribu nia nyatus. Hei, ndara. Malaikat ini jamaah sekalian apa katanya? Fassabiqat. Malaikat yang mendampingi inaq-inaq niki, wih, masya Allah. Wat, wat, arun doang. Lamun itu malaikat si anu itu jaq nganggur no. Kan dia lalu ngelapor, "Angkaq iya no inaq-inaq ning kemendat," katanya. Ndeq inaq-inaq, iya, bapak-bapak endah. Bapak-bapak niki, ya Allah, kemendat, ngase, ya Allah. Nunggu malaikat salat subuh. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Tunggu tasbihnya, tunggu zikir pelungguh. Ndeq de bae baca subhanallah, subhanallah. Ndeq de baca bae kena alhamdulillah, alhamdulillah. Lain. Jamaah? Nah, ini malaikat itu saling juluq jalaq, bahasa Lombok Tengah niki, untuk mempermaklumkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang amal ibadah pelungguh sami. Terakhir, sumpah Allah, Fal mudabbirati amra. Demi malaikat yang mengatur urusan-urusan manusia. Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Fal mudabbirati amra, demi petugas-petugas yang mengatur. Yang mengatur siapa? Yang mengatur urusan dunianya manusia ini. Malaikat tukang atur, jamaah. Rezeki pelungguh taun niki malaikat atur. Rahmat si mauq niki malaikat atur. Dendeq simu, dendeq bengaq, bernasib A, bernasib B, karena ada malaikat yang mengatur. Kenapa diatur oleh malaikat? Karena pelungguh sami yang ingin diatur seperti itu. Ada takdir yang tidak perlu diatur, jamaah. Itu jaq memang aturan yang sudah diputuskan oleh Allah. Mbe model jenis kelamin. Nah, niki jaq ndeq tao tatur. Memang mule ie keputusan. Napi endah niki jamaah sekalian, penenteng si melong atau si sipit. Ni kadang ni beleq mate, ni tao si nunas ya Allah dengan peki matang ni ni. Ndeq ni niki jamaah sekalian. Memang mule ie ruen leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dongan napi yang dimudabbir oleh malaikat niki? Apa yang diatur oleh malaikat niki? Yang diatur oleh malaikat niki, jamaah sekalian, ialah nasib, janji, pati, rezeki, umur, sehat, sakit, jatuh, rebaq, ures, besiaq, solah, seneng, beseang, merariq malik, sugih, miskin, tetabrak, diatur itu, jamaah. Umur diatur itu. Molah, mele de molah ibu-ibu. Tiang seger ke puase niki pelungguh sekitar nggih doang de mele lalo. Mele de molah ibu-ibu. Tuan Guru Daman jaq baruq mele nggih, ite jaq ngaji ni. Lamun de mele molah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah niki, jangan persulit diri. Itu Rasul kalau diberi pilihan, kalau ada dua kebolehan, ini boleh, ini boleh, maka Rasul memilih mana yang boleh dan termudah. Itu Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, malaikat atur. Atur. Mun de mele pinter, kata malaikat, silahkan belajar. Kalau kau mau sukses, silahkan berusaha. Nanti malaikat yang mengatur prosesnya. Yang begini, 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 malaikat itu yang mengatur pelungguh sami. Undang-undang atur-aturannya apa? Ada di dalam Al-Quran. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sai-sai bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhrajan, ie tican jalan keluar semua masalahnya. Yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, ie tican rezeki melalui jalan yang tidak disangka-sangka. Ada juga, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Sai-sai beribadah laguq secara istiqomah, la asqainahum ma'an ghadaqa, ie tican niki rezeki siq deres. Ini janji Allah. Ada juga janji Allah. Barang siapa yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini dah hadis apa namanya? Mohon maaf, janji Allah pada surat Nuh. Pada surat Nuh dalam Al-Quran, Allah berjanji, barang siapa yang beristighfar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rezeki secara midroro. Nah, niki janji, taati itu. Nanti malaikat yang akan menolong, membackup, mengatur rezeki pelungguh sami itu. Semua itu, jamaah sekalian, adalah dari malaikat. Fal mudabbirati amra. Lima, mohon maaf jamaah sekalian, lima sumpah Allah. Wan nazi'ati gharqa, wan nasyitati nasyta, fassabihati sabha, wassabiqati sabqa, fal mudabbirat. Apa lalu sumpah? Apa yang disumpahi oleh Allah? Apa isi sumpah Allah itu? Isi sumpah Allah itu, jamaah sekalian, satu, yauma, pada satu hari nanti, Tarjufur rajifah, pelungguh meniki akan dibangunkan lagi, ibu-ibu niki. Pelungguh itu, kita ini semua akan dibangunkan lagi. Pelungguh itu akan dibangunkan lagi, akan dibangunkan, ada dapat terus malik lemaq. Ini pasti lima cara Allah bersumpah tentang kepastian manusia pada satu hari, yauma tarjufur rajifah. Pelungguh meniki akan, pelungguh akan dibangkitkan lagi dengan tiupan pertama. Pelungguh akan dibangkitkan dengan cara ditiup, ibu-ibu niki. Terus, terus, Ibu. Dengan siq wah mate 1000 tahun, dengan siq wah mate 1000 tahun, satu kali tiup, langsung tetures. Pasti ini terjadi. Allah bersumpah dengan lima sumpah. Kenapa, jamaah sekalian? Pada ayat ini turun, ndeq sadu dengan kafir laeq. Masa demen kuah mate, awak kelebur anyong tekaken siq tanaq, tolang-tolang keniki lebur jari tanaq. Masa kaq ini irup malik? Allah bersumpah, wajib dia tepetures malik. Kapan itu? Pada suatu hari nanti, model cara tepetures adalah tetiup dentan niki. Yauma tarjufur rajifah. Satu kali tiupan, huh, tures. Angkaq lamun araq dengan temakamang niki, demen temakamang niki tebongkarang kubur papuq, tepedereq. Mate bain tebongkarang kubur, tepedereq. Mate bain, sehingga pituq keturunan sekeq luang taun, lemaq bareng-bareng tetures. Si paling aneh, sekeq luang, jamaah sekalian niki kance dengan alim. Oh, itu luar biasa sekali. Luar biasa sekali itu. Ya ampoq, lamun tetekuburang, temakamang leq deket dengan alim, makam dengan alim, mauq tesyafaat dengan berkah kealiman mereka. Jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Misal de tepetures lemaq, selakian pelungguh meninggal leq Malaysia, ite ninggal leq Kawo. Demen tetiup niki, liah tepite selakian, tembe taun, ternyata Malaysia taun. Laguq walaupun leq Malaysia niki jamaah becat tulak, karena pada saat itu bukan seperti alam sekarang ini. Kalau alam sekarang niki kapal juluq kadu dapet sampai Malaysia. Kalau besok pada hari kiamat cukup satu tiupan langsung tures. Nah, tadi Tuan Guru Daman bilang, demen dateng bulan suci Ramadan niki, ya tekembe. Laguq tiang jaq ndeq mangkin, demen de wah tetiup pun tures, ya tekembe. Berarti kejeman pertanyaan tiang niki. Tuan Guru Daman tadi bertanya, demen wah dateng bulan suci Ramadan, unin tenunas siq pertama niki, ya tekembe. Jawabannya adalah tepuase. Nah, kalau yauma tarjufur rajifah, pada hari itu kami bangkitkan manusia satu kali tiupan dengan sumpah-sumpahnya Allah itu, bu, ya ada kembe, ya tepetures malik, ada kembe. Ni tao. Nah, lemaq leq gantian tiang si kedua. Laguq ndeq manar asar niki nggih. Tesembih kadu asar bae. Nggih. Berarti ndeq ke ngaji atau kadu asar sembih antih asar. Atau sembih siq pengajian antih asar. Laguq mangkin demen Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung tepetelah nggih. Nggih. Pada hari itu jamaah sekalian, satu kali tiupan, semua itu jamaah sekalian bangun, tures. Nah, tures niki. Terus tures niki napi jauq? Ndeq tao base Kawo niki. Ndeq naraq. Edaq. Edaq. Ndeq najak sekanak ne. Edaq. Tidak ada yang nyeleket leq awak niki. Tidak ada araq seuat benang nyeleket leq awak. Edaq. Ndaraq. Ini berita ini didengar oleh Siti Aisyah. "Ya Rasul, apakah kita tidak pakai pakaian hari itu?" Kata Rasul, "Tidak." "Apakah kita tidak saling malu antara laki dan perempuan?" Sabda Rasul, "Jangankan kita saling malui, saling lilaq, jamaah sekalian. Karena pada hari itu ite gupuh siq nasib mesaq-mesaq, berembe nasib hari ini. Apakah nasib saya hari ini akan baik atau buruk? Lamun dengan kafir, aku dustai hari ini. Paran ke ndeq tetu araq jelo siq meni model. Ternyata araq, mereka nyesal senyesal-nyesalnya. Lamun jamaah kawo, ndeq niaq nyesel, dateng oleq Pancor Manis, cerita baraq. Lamun kuah baraq, sadu atau ndeq jaq, terserah. Allah bersumpah dengan lima sumpah, jamaah tiang leq kawo, eaq de petures, eraq. Yauma tarjufur rajifah, dengan pada satu hari pelungguh akan dibangunkan dari kubur dengan cara ditiup. Tures. Iaq de kembe? Jamaah, iaq teke kembe? Pada hari itu jamaah sekalian, tarik de bekalong. Melondan bu bekalong. Hah? Bekalung. Apa jari kalung? Bokos. Bokos niki sudah ditulis, sai tulis? Sendeqman dateng Mungkar Nangkir laeq demen disiq tesoal niki, ie pade tesuruq nulis. Nah, hasil tulisan niki, ie de bukaq, ie de baceang seluruh manusie, ie de baceang. Entan disiq uwah dagang endes, entan disiq uwah dagang, semua itu. Tiang ceramah niki, besok tiang baca itu. Papah bagus bacaan jaq kemus. Papah tebebace kene wah kenganjeng to Mandalika bareng turis. Betelah Allah berfirman, "Kenapa kamu berhenti membacanya?" "Tidak enak amal-amalanku ini, ya Allah." "Tidak enak kamu, kamu kenapa berhenti?" "Aku malu, ya Allah." Allah berfirman, "Kenapa sekarang kamu malu? Mulai jaq ndeq malu," katanya. Nangis. Entan siq nerimaq 1.000. Dibaca itu, Ibu. Tahun 2024, saya nyoblos, tapi dikasih uang sebanyak itu. Allah berfirman, "Uang apa itu? Halal, haram?" Har, har. Kenapa har, har? Haram. Dibaca, jamaah sekalian. Makanya, sendeq deman bace amal-amalan niki, araq istilahnya afuun, dihapus. Siapa yang dihapus amal-amalannya? Yang rajin istighfar. Itulah tujuannya majelis zikir kita niki, jamaah. Aden siq tehapus siq lenge-lenge, pas tebace bu anu solah doang tebace. Ye tujuan majelis niki sebenar. Ndeq kuah mele jadi gubernur tiang. Ndeq kuah mele nyalek niki. Ketenaq side istighfar, bu aden siq anu solah doang tebace eraq. Jamaah. Mohon maaf niki jamaah sekalian, lueq semeton tiang, pisaq tiang leq Batu Beleq, pisaq tiang leq Desa Lekong, leq Aiq Anyar, ndeq mele turut ke niki. Buleq kawo, tiang ndeq naraq sambung-sambung sekoh hadas ke niki, bu angkaq jamaah kawo mau mele suke rede turut leq majelis niki. Inilah hidayah Allah, ade kembeq. Jamaah, itu Nabi Nuh, kayun suke reden serioq bijen yaq mele turut Islam, namanya Kanaan, bu ndeq mele. Allah berfirman, "Itu bukan anakmu secara agama, itu adalah orang lain, wahai Nuh," kat firman Allah. Nah, sama dengan pelungguh sami niki. Secara akhirat, secara agama, secara ibadah, pelungguh niki dengan toaq tiang. Pelungguh niki saudara tiang, keluarga tiang. Jamaah, yaq tebareng mangkin, yaq tebareng eraq, yaq tebareng sampai syurga. Amin, insyaallah. Yaq tebareng puase endah. Bareng tepuase niki. No. Bu silaq, uwah ndeq de ngimpi, uwah ndeq de bercita-cita, yaq ngaji, tepengaji siq tiang, leq dasan apa taoq niki gubuk Karang Daye, leq kawo, tokol leq tengaq bangket, kan ndeq tuah. Jamaah? Nah, ini adalah hikmat Allah. yang wajib pelungguh sami syukuri. Alhamdulillah. Tiupan pertama apa? Yauma tarjufur rajifah. Pada hari itu, jamaah sekalian, sendeqman Allah menyampaikan ini, Allah bersumpah, coba. Bersumpah Allah itu wajib dia petures kedua kali. Yang kedua, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, tatba'uhar radifah, tatba'uha, diiringi dengan tiupan yang kedua. Nah, diiringi dengan tiupan yang kedua. Beterus tiupan kedua niki. Tiupan yang kedua niki, jamaah sekalian, ya tekembe niki. Tiupan yang kedua niki, jamaah sekalian, ruh tetame oloq jok jasad temalik. Siq jari inaq selehe, malik naran inaq selehe, engkah uwah jari almarhum. Uwah almarhum, uwah engkah bergelar almarhum. Misal teberamal mangkin niki. Sai ninggal dunia niki, yaq ketamaang almarhum Bapak A. Yaq ketamaang almarhumah Bapak B, eraq engkah tegelar almarhum. Langsung tejari inaq selehe malik. Langsung tejari Haji Selamet, langsung tejari Haji Yasin malik. Entian niki langsung tejari Jamil malik. Tures. Dateng nuah senina tekaq tuan. Berembe ya nasib. Abu ninte mame gamaq ari inges laeq leq dunia masih tebau saling tulung. Nane jaq napsi, napsi. Aku baenin. Dakaq kejaq teparan ustaz. Dakaq kejaq teparan tao, ndeq ketaon nasib. Pilih kenaq jage, pilih nendeq jage. Dateng nanak. Umi, ina tuan, berembe yaq nasib. Oh, gamaq anak, ndeq ketao tulung kamu nani. Laeq leq dunia jaq tao kau tulung, lamun nani jaq ndeq tao. Napsi, napsi. Iya, ni keadaan siq kedua baruq niki jamaah. Lamun Tuan Guru Daman napi base, yaq kembe nani adalah yaq puase. Lamun tiang niki, yaq kembe eraq. Yauma tarjufur rajifah, pada hari dibangkitkan pelungguh yang kedua ni, dalam rangka apa? Yaq tebace ruen amal ibadah. Aneh engkah tuah, nggih. Azan sudah niki jamaah. Kita jawab bang dulu. Yakumullah. Niki keadaan kita pada hari selanjutnya besok jamaah, dan hari itu wajib tepat dait tiang, semua manusia wajib menemukan hari itu. Ia tidak mengenal apakah dia orang luar negeri, Indonesia, Malaysia, dan siapapun mereka, asal dia adalah manusia, maka pasti akan mendapatkan perlakuan seperti itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu jamaah, leq puase, leq bulan suci Ramadan niki, pelungguh sami niki inget-inget niki. Ndeq nepelih entan pelaksanaan ibadah puase. Benar-benar pelungguh melaksanakan ibadah leq bulan suci Ramadan niki. Nenten pelungguh akan bertindak yang kurang pas leq bulan suci Ramadan niki. Nggih. Lamun duah terima uang caleg, kuwi ya tobat niki. Nggih. Wah, dan terima niki. Ndeq duah, alhamdulillah, tobat niki sila. Baik, jamaah sekalian, tiang tidak melanjutkan kondisi orang pada saat tiupan itu. Sampun baruq tiang jelaskan sedikit pelungguh niki. Nanti tiang akan lanjutkan insyaallah di pertemuan selanjutnya. Tiang akan jelaskan kondisi demen tuah tetiup pertama, tetiup kedua. Buq de tepanggil, tesidang, langsung de tesuruq uleq siq Deside Allah Taala ojok surga. Alhamdulillah, buq gerong anak jari keluarga, alhamdulillah. Laguq dendeq sampai bau, pelungguh sami niki, anak si nomor pertama jaq neraka lain. Ite jaq di senina anak, senina ente niki, buq anak si nomor dua telu jaq surga lain. Aden selapuq-lapuq bae. Nggih. Selapuq jamaah endah niki. Bareng-bareng kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq ni ngeot, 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 "Ustaz, tiang jaq niki tesekor ke 3 tahun. Leq mbe?" "Leq neraka Wail," uni. "Mbe uleq?" "Kawo," uni. "Apa salah?" "Girang ijtimak entah langan." Ini si maraq niki model nggih, jamaah. Ya. Insyaallah lamun rajin istighfar, Allah akan memaafkan pelungguh sami. Insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Nggih, matur tampi asih jamaah sekalian.